Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. 2138-ҩык ахәыҷқәа рзы игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Аԥсны иазгәарҭеит адыррақәа рымш. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба азинхьчаратәи аӡбаратәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Адыррақәа рымш иақәыршәаны Аҟәа имҩаԥган агәыҳалалратә акциа. Иахьа Аԥсны иазгәарҭеит адыррақәа рымш, иалагеит аҵара шықәс ҿыц. 2138-ҩык ахәыҷқәа сынтәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ршьаҿа иахыргеит. 3800-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа аус ахьыруа 156 школ рышәқәа аадыртит. Зынӡа Аԥсны иҟоуп аԥсуа школқәа 59, аурыс 46, аерман школқәа 25, аԥсуа-аурыс школқәа 15, 11 школ қырҭшәала аҵара ахьырҵо. Аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 27 000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Иахьа аиҭашьақәыргылара ашьҭахь иаартуп Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ. Аремонт усурақәа мҩаԥысуеит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭантәи ашколи Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школи рҿы. Ашкол ҿыц аргыларазы аусурақәа хацыркуп Очамчыра араион Ҭхьына ақыҭан. Цәыббрамза нҵәаанӡа иазгәаҭоуп ахәыҷбаҳчақәа ԥшьба раартра, ҩба Гәдоуҭа, акы Тҟәарчал, акы Гәылрыԥшь араион аҿы. Пицундатәи ахәыҷбаҳча аибыҭара ахыркәшарахь инеиуеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ареспублика аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит аҵара шықәс ҿыц алагара. Ари аныҳәамш аҵак ду амоуп ҳтәыла абиԥарақәа зегьы рзы. Ҳаихьӡарақәа зегь зыбзоуроу ашкол иаҳнаҭаз аҵарадырроуп. Ашколтә ԥсҭазаара, астуденттә шықәсқәа рзы аџьабаа ҳадызбалоз, бзиа иаҳбо ҳарҵаҩцәа ахааназы иаҳхашҭуам. Иахьа ауаажәларра ҷыдала азҿлымҳара арҭоит аҵара, адыррақәа реизырҳара, аԥышәа. Убри аҟнытә аҿар ибзианы аҵара рҵалароуп, рыгәҭакқәа рынагӡара иашьҭазароуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Иахьа цәыббрамза 4 рзы, хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, аиҭашьақәыргыларақәа рышьҭахь иаартуп Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ. Ашкол аҭагылазаашьа ахьыбааԥсыз иахҟьаны, фышықәса даҽа хыбрак аҿы аҵара зҵоз ахәыҷқәа рышкол гәакьахь ихынҳәит. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аҵара шықәс ҿыц алагара иахьӡарц азы аҵыхәтәантәи амзақәа рзы аргылаҩцәа уахгьы-ҽынгьы аус руан. Адыррақәа рымш инақәыршәаны ашкол аартра иазкыз аныҳәа далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсны ҳҭнықалақь жәытәӡоу ашколқәа ируакуп ахԥатәи. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы араҟа аҵара рҵон еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандери, ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩ, аҵарауаҩ Иури Воронови. Акыр шықәсқәа аус зымуаз ашкол ахыбра аиҭашьақәыргылара алыршахеит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара абзоурала. Уажәы ашкол аҟны аҵара рҵоит 600-ҩык инарыцны, дара рахьтә сынтәа актәи акласс ахь ршьаҿа иахыргеит 110-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол аиҳабы Маиа Пагааԥҳа атәыла анапхгара иҭабуп ҳәа раҳәаны, арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит аҵара шықәс ҿыц алагара амш. Ҳара ҳашкол аҭоурых ду амоуп, уи аҭоурых иахьа даҽа даҟьақәак ацлеит. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аҵара шықәс ҿыц рыдныҳәало Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, ахԥатәи ашкол иамоу атрадициақәа ишрыцҵатәу ҳаԥхьаҟа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҳәынҭқарра арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи! Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа, аҵара шықәс ҿыц алагара амш. Ашкол аҵаҩы ԥхьаҟатәи иԥсҭазаараҿы ихәо адырра ҿыцқәа изҭо, идунеихәаԥшра зырҭбаауа, дуаҩ иашан дзааӡо ҵараиурҭоуп. Еиҵагылоу ҳҵеира адырра беиақәа ааӡара бзиа анроуа ауп ҳаԥсадгьылгьы аԥеиԥш лаша анаиуа. Аҵарадырра ҳарак змоу ауаажәлар роуп иӷәӷәоу, ишәарҭадоу, иҭышәантәалоу аҳәынҭқарра аргылара зылшо. Уи азы аҿаргьы рырҵаҩцәа ирыдырбало аџьабаа ҳаҭыр ақәҵаны изнырҵо амҩа иаша иацәхьамҵроуп. Аҵара шықәс раԥхьатәи амш азы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи зегьы ҳәарада ргәы хыҭхыҭуеит, аха иахьа зашҭа ҳҭагылоу ашкол азы ари амш еиҳагьы аҵак ду амоуп. Избанзар, иахьа инаркны уи ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи рзы ҿыц ашәқәа аанартуеит еиҭашьақәыргылаз ари аҭоурыхтә ҵараиурҭа. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ара аус руан, аҵарагьы рҵон Аԥсны еицырдыруаз ауаа. Урҭ рахьтә раԥхьаӡа иргыланы рыӡбахә ҳәатәуп ари ашкол зыхьӡ аху ауаажәларратә усзуҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, Аԥсны апатриот Иаша Иури Воронов, ԥсра зқәым зҩымҭа ссирқәа рыла ҳаԥсадгьыл ахьӡ ҭызгаз Фазиль Искандери, еицырдыруа ауаажәларратә политикатә усзуҩ, арҵаҩы Андреи Чочуеи. Иахьазы арҵаратә процесс ишақәнаго имҩаԥысларазы ара ҳаамҭа иақәшәо аҭагылазаашьақәа зегь аԥҵоуп. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч, аманшәалара, ахәыҷқәа аҵарамш рҵо, арҵаҩцәа рџьабаа мыӡуа, аҭаацәа рхәыҷқәа рааӡара иагымхо иҟалааит. Шәаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Урыстәыла иҟанаҵо финанстә цхыраарала иргылоу ари ашкол мацара акәӡам, иҳәеит аныҳәа зхалазырхәыз Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев. Аԥснытәи ашколқәа зегьы рзы аныҳәа дууп аҵарашықәс ҿыц алагара ҳәа азгәеиҭеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иахьатәи амш даараӡа зҵакы дуу мшуп. Избан акәзар, иахьа ҩ-ныҳәак еицазгәаҳҭоит ҳәа уҳәар ҟалоит. 2017, 2018-тәи аҵара шықәс алагамҭеи ашкол ҿыц ахыбраҟны ашьаҿа аихгареи реиқәшәара даараӡа аҭакԥхықәра ҳазҭо мшуп. Аҟәатәи ахԥатәи урыс школуп, аха сынтәа инаркны раԥхьаӡа акәны иалагалоуп аԥсуа сектор. Уа мшыбзиа, сыхаара, сышкол, уашҭа гәыразыла сҭалоит. Раԥхьаӡа ашьаҿа еихызгоит ахԥатәи ашкол аҿ аԥсуа гәыԥ ахь. Ари акласс аҿы идыруеит аԥсуа бызшәа. Саргьы сазгәыкны саҵаҿырбо исҳәалоит сбызшәа. Аҵаҩцәа рзы ашкол ҿыц ашә аартра раҭәашьан Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩи аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр. Анаҩс ишаԥу еиԥш, ахыбра раԥхьа иҩналеит актәи акласс аҵаҩцәа. Ашкол ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәоит, илашоуп, иԥшӡоуп, иқәыргылоуп авидеорбагақәеи џьара алҩа ҩеир адырра ҟазҵо амыругақәеи. Ашколтә уадақәа дрыҩнысны ибеит Аԥсны Ахада, аҵаҩцәа драцәажәеит. Ашкол ахьӡ мацара азыҳәан акәӡам, аҳәынҭқарра ахьӡ ҭыгара азыҳәан. Шәарҭ шәҵарақәа ибзианы ишәҵо, зегь рыла аманшәалара шәыман, аҳәынҭқарра иахәартә еиԥш аамҭа Анцәа иҳаиҭа. Абзиарақәа шәымаз. Успехов вам! Ашкол ахыбраҿ иҟоуп аҵаҩцәа абаҩрҵәыразы рҽахьазыҟарҵо, иара убасгьы акрыфарҭа. Актәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа аҵара зҵо 600-ҩык рзы ахԥатәи ашкол аҿы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа маншәалақәа, адырра бзиақәа роуртә еиԥш. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы иахьа гәырӷьароуп. Аҵараиурҭақәа зегьы рҿеиԥш араҟагьы иазгәарҭоит аҵара шықәс ҿыц алагра. Уажәазы ашкол хәыҷқәа ацәаҳәа ақәгылара рҽазыҟарҵоит. Сынтәа актәи акласс ахь зшьаҿақәа ихызго аҵаҩцәа 98-ҩык ыҟоуп. 799-ҩык аҵаҩцәа еидызкылараны иҟоу Аҟәатәи актәи абжьаратә школ ашҭа хәыҷы-хәыҷла аҭәра иаҿын шьыжьнаҵы. Аԥсшьара мшқәа рышьҭахь игәхьааибаганы иҟаз аиҩызцәа рызхара изеибабомызт. Зегь раасҭа згәы хыҭ-хыҭуаз раԥхьаӡа акәын ашкол ахь зшьаҿа ихызгаз ахәыҷқәа ракәын. Урҭ иахьарнахыс рыԥсҭазаара рҽеиҭанакуан, изышьцылахьаз ахәмарра ахаҭыԥан ишьҭырхыр акәхоит ашәҟәқәа. Аҟәатәи актәи ашкол сҭоуп, иаԥсуа школуп, иара ԥшӡоуп, Баграт Шьынқәба ихьӡ ахуп, сырҵаҩцәа ракәзар, ргәы хҭыҵуп. Иалагеит зегьы иззыԥшыз агәырӷьаратә цәаҳәа. Актәи ашкол аиҳабы, аҵара шықәс алагара иазкыз аусмҩаԥгатә аартуа иазгәалҭеит, ҵыԥх еиԥш сынтәагьы аҵара шықәс иманшәаланы имҩаԥысып ҳәа дшақәгәыӷуа. Абра ршьаҿа ссақәа еихго ҳашкол ашҭа иҭалаз, иахьа актәи акласс аҵаҩцәа, зегь раԥхьаӡа иргыланы, ишәзеиӷьасшьоит ачҳара, агәамч, аҵарадырра амҩа иаша анылара. Анаҩс ажәа иман ааԥхьара змаз Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, ҳтәылаҿы иахьа 156 школ рышәқәа шаадыртыз, иара убасгьы уахь имҩахыҵыз зегь рыхьӡала актәи ашкол аҵаҩцәа дрыднаҳәалеит. 27 000-ҩык инареиҳаны иахьа имҩахыҵуеит ҳашколқәа рҿы. Урҭ рахьтә 2100-ҩык рҟынӡа инаӡоит рхыԥхьаӡара раԥхьаӡа акәны зшьаҿа ихызго ашкол ахь ахәыҷқәа. Убырҭ зегьы уаҵәтәи ҳаԥсынра алахьынҵоуп, убри уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥшоуп. Гәык-ала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Актәи ашкол аҟны аус руеит 52-ҩык арҵаҩцәа. Урҭ зегь рхәыҷқәа реиԥш бзиа ирбо аҵаҩцәа есышықәса ирзыԥшуп. Адырра ҿыцқәа рыҭара иазыхиоу рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп Ҭина Арышԥҳа. Лара сынтәа актәи А акласс ахь 27-ҩык аҵаҩцәа лыдылкылеит. Сара гәык-ԥсыкала ирыдыскылоит ахәыҷқәа иааиз сынтәа, аманшәалара рзыҟало, раԥхьатәи ршьаҿа еихыргаз, инагӡахо, аҵара алшарҵо, Аԥсны аҵеицәа лашаны иҟало. Шықәсык аԥхьа актәи аклассқәа рхыԥхьаӡара иаҳа иаҳазҭгьы, сынтәа х-класск роуп иҟало, аҵаҩцәа ахьдыртәаша класстә уадақәа разымхара иахҟьаны. Классцыԥхьаӡа 30-ҩык аҵаҩцәа аднакылеит. Агәырӷьаратә цәаҳәа ашьҭахь игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Зегьы ццакит акласстә уадақәа рахь, убарҭ дрылан Асҭамыр Абыхәбагьы. Иан лнапы кны актәи В ауадахь дыҩналон. Сара исыхьӡуп Абыхәба Асҭамыр, сара актәи акласс ахь сцоит. Сҩызцәа зегь здыруеит, срабадырхьеит. Сырҵаҩы лыхьӡуп Эльза Петиа-иԥҳа. Иацы 7 шықәса зхыҵыз Асҭамыр аҵара дшазыхиоу агәра угартә иҟоуп, аха макьаназы ашколтә ԥсҭазаара агьама зымкыц рахьтә иҟалеит маҷк иацәшәазгьы. Урҭ ргәыԥшааит рҭаацәа акласс уада аанрыжьуа ианалага. Зхала еизынхаз аҵаҩцәеи арҵаҩи иалагеит раԥхьатәи аурок. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьатәи аҵәҵәабжьы, агәыхыҭхыҭра, ашәҭрацәа, адныҳәаларақәа, арҭ зегьы адырра амш аҽны. Раԥхьаӡа акәны ашкол ашәхымс иахысуазы даара крызҵазкуа мшуп. Традициала ашколқәа зегьы рҟны ишаԥу еиԥш, адырра амш аҽны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны еиҿкаан агәырӷьаратә цәаҳәа. 164-ҩык ахәыҷқәа иахьа раԥхьаӡа акәны ршьаҿақәа еихыргеит ашкол ахь. Аҵара шықәс алагара аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ирыдылныҳәалеит ашкол аиҳабы Нона Ламиаԥҳа. Иахьатәи амш зегь гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп. Мҩамш шәықәлааит адырра ҿыцқәа рышҟа. Иахьа ргәы хыҭ-хыҭуа 164-ҩык актәи акласс ахь иааиз аҵаҩцәа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы агара иазыԥшуп. Дарбанзаалак ауаҩы инысымҩаҟны ашкол ихадароу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟоуп ахәыҷқәа адыррақәа ахьроуа, рбызшәеи рыԥсадгьыли рахь агәыбылра ахьышьҭырхуа. Адыррақәа рнаҩс ашкол аҿы аҵаҩцәа ирыларааӡоит ауаҩытәыҩсатә ҟазшьа бзиақәа: аразра, аԥсыцқьара, апатуқәҵара, аҭакԥхықәра уҳәа. Иахьарнахыс актәи акласс ахь зшьаҿақәа еихызгаз рзы ашкол аҩбатәи рыҩноуп, арҵаҩцәа аҩбатәи рҭаацәа роуп. Игоит раԥхьатәи ацәа, еихызгоит раԥхьатәи сшьаҿа. Сааит ашкол ахь сгәырӷьаҵәа, мшыбзиақәа сырҵаҩцәа. Амш абла хааӡа, иҵәыхит шьыжьы, абааигәа зырхаго, игоит аҵәҵәабжьы. Анаҩс игеит хәыҷи-дуи ззыԥшыз аҵара шықәс ҿыц шалагаз атәы узырдыруа раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Агәырӷьара цәаҳәа анхыркәшаха, арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи аклассқәа рахь рҿынархеит. Ари аҽны актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз рзы аҭынчра иазку итрадициатәу аурокқәа мҩаԥган. Ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ишаазгьы, аурокқәа рҿы рхы шымҩаԥыргаша атәы рдыруеит. Аурок анцо ацәажәара ҟалаӡом. Аурок аҿы иалаӡом, ахәмарра иааӡом. Абаӷьа збаз ианасҭаху снапы сҩаахоит. Иахьа исыдыскылт актәи акласс раԥхьаӡа акәны ари ашкол ахь зшьаҿа еихызгаз. Ирыдысныҳәалар сҭахуп ақәҿиарақәа, ари иахьатәи амш, адырра амш, ирзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа раԥхьатәи рԥеиԥш лашаҿы. Ари амш аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи рнаҩс гәырӷьарак ирзаҩызоуп зхәыҷқәа раԥхьаӡа ашкол ахь ицаз аҭаацәарагьы. Иагымзааит ашколқәа, ахәыҷқәа, есымша рыччабжь галааит. Изнылаз амҩа маҷк ишацу ауадаҩрақәагьы арҵаҩгьы, ангьы, аҭаацәагьы ражәа еимаданы иузымыӡбо акагьы ыҟаӡам, ирыдныҳәалазааит. Рхаан еибашьра ҟамлааит, Аԥсны иахәарҭахааит, аҵара ирылаҳааӡааит арҵаҩцәагьы ҳаргьы Аԥсынра агәыблыра. Рхы иахәарҭоу мацара акәымкәан, сыдгьыл иахәарҭахари, сыжәлар ирыхәарҭахари ҳәа ахәыцшьа ҳаракы рылаҳааӡаратәы Анцәа амҩа ҳақәиҵаа. Ахәыҷқәа раԥхьатәи амш иахьа иахьцаз ашкол ахь рҭаацәагьы даргьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Агәабзиара, агәамч, Аԥсынра ахьӡ ҭырго, аманшәалара. Иахьатәи амш гәырӷьароуп аҭаацәа ҳзы, ахәыҷқәа ҳзы, ахәыҷқәа рзы, ҳарҵаҩцәа рзы, ирзеиӷьасшьоит зегьы-зегьы ақәҿиарақәа, агәамчқәа, аҵара бзианы ирҵо, ҳдыргәырӷьо зегьы. Актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа аинтерес кны раԥхьатәи рышәҟәы анбан иахәаԥшуан. Маҷк ишыԥхашьозгьы ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Адунеи маӡа цаԥха, сҵәахы сеидру дызырха, уи дахьыҟоу дыԥшаатәуп, ашкол гәашәқәа зегьы артәуп. Сықәлеит амҩа лаша, амра сықәыԥхоит ихааӡа, исҵароуп ибзианы аҵара, сахәаҭархац Аԥсынра. Абасала, арҭ ахәыҷқәа рзы иаартуп аинтереси алахҿыхреи зцу аҵарадыррахь амҩа ду. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акәасқьатәи абжьаратә школ ашҭа уанҭало инаркны угәы шьҭырхуеит улаԥш назықәшәо зегьы. 11 шықәса ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо аҩбатәи рыҩны нап адкылоуп, ашкол ҿыцуп, иԥшӡоуп. Ахәыҷқәа ракәзар, рышәҭшьыҵәрақәа кны шьыжьнаҵы ашкол ашҭаҿы аизара иалагеит. Рҩызцәеи дареи аԥсшәа еибырҳәон, игәхьааибаганы еицәажәон. Ашкол ашҭа иҭыҩуан аԥсшәа цқьа, аԥсуа шәақәа. Иахьа ныҳәамшуп. Ҳара аҩбатәи класс ахь ҳцеит. Сара ашкол ахь аныҟәара бзиа избо, аҵара бзианы исҵо. Уара иахьа бгәалаҟазаара зеиԥшрои? Ибзиоуп. Избан? Избанзар, ашкол ахь ҳааит. Избанзар, иахьа сара второй класс ахь сиасит. Ахәыҷы ицқьоу акы зным ақьаад даҩызоуп, ақьаад иануҵо ауп узыԥхьогьы. Ахәыҷы иааӡараҿы, амҩа иаша иқәҵараҿы аҭакԥхықәра рыдуп аҭаацәеи арҵаҩцәеи. Уаԥхьаҟа узакәхарц иуҭахи ҳәа ҳазҵаара аҭак лакҩакрада иҟарҵон аиҵбыратә класс аҵаҩцәа. Урҭ занааҭс иалырхуа аамҭа иаҳнарбап, уажәазы урҭ ирымоуп ахықәкы. Сара иахьатәи амш сеигәырӷьоит, избанзар, иахьа ҳара арҵаҩцәа зегьы ҳбеит, есқьынгьы саҳәшьцәа збеит, сҩызацәа збеит. Ааи, ашкол сара иӷәӷәаны игәхьаазгон. Агәырӷьара цәаҳәаҿы аҵара шықәса алагамҭа аҵаҩцәа ирыдырныҳәалон. Иахьа, ишдыру еиԥш, Аԥсны ашколқәа зегьы иазгәарҭоит адырра амш. Ари ныҳәа дуӡӡоуп, хымԥада. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп ҳхәыҷыҷақәа зегьы ажәҩан цқьа, агәабзиара зегьы аԥхьа, аҵарадырра ахь еснагь рхы кыдзар сҭахуп. Шьаҿа уаҟа еиламгакәа, ииашаны, иӷәӷәаны, агәра ганы ианыҟарҵалак, убысҟаноуп, хымԥада, адыррақәа аки-аки еицыло, нас аҩаӡара ҳаракахьы ианхало. Ара акәасқьатәи ашкол, ари ҳраион аҿы иреиӷьу ашкол, иреиӷьу аколлектив ҳәа ҳрыхәаԥшуеит. Сара исҳәарц исҭаху, егьырҭ аус руӡом ҳәа акәым, аха иреиӷьу аколлективқәа рыгәҭаны игылоуп ҳәа ус иазаҳаԥхьаӡоит. Ҵарадырралагьы рҽеиқәыршәаны рҽеиҿкаарақәа рылоуп. Адырра иамшуп. Шәгәы хыҭ-хыҭуа шәысзыԥшыз, сара агәра ганы сыҟоуп иахьатәи амш шакәу, раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Ишәзаанагааит абри ашықәс, аҵарашықәс ҳазҭалаз, 2017-тәи аҵарашықәс, агәырӷьара лаша, аҵара, ақәҿиара бзиақәа, ишәымазааит аҭынч ԥсҭазаара. Есымша абри ашҭа шәанҭало, илахҿыхуа иҟазааит шәхы-шәсахьақәа. Ишәымазааит аламыс, ишәымазааит апату еиқәҵара. Шәареи ҳареи ҳабжьазааит ачҳара, аилибакаара, ақәҿиара бзиақәа. Иҭабуп. Зегь раасҭа ргәы хыҭ-хыҭуан аԥхьатәи ашьаҿа ҟазҵаз актәи акласс аҵаҩцәа. Урҭ ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Угыл шьыжьымҭа, иаамышьҭамхын, уҿи унапи ӡәӡәауа еиҵамхын, умаҭәақәа шәаны иаарласны иушҵаны, хҩа цқьала ухы ҳәаны, клыф-клыжә узхара, наҟ уҩызцәа урыхьӡара, аҵара ибзиан иҵара. Ихысхит раԥхьатәи сшьаҵәа, сааит ашкол ахь сгәырӷьаҵәа, мчыбжьыкала сырҵаҩцәа, Осман сыхьӡуп, исхыҵуеит фба, абаҳчахь сныҟәом, сҭухит шьҭа, аԥсшәа ахьаҳәа шысҳәо жәбап, избан, саԥсыуеит сара. Ргәы хыҭ-хыҭуан аҭаацәагьы, аҵарашықәс ҿыц рыдныҳәало, рхәыҷқәа аџьабаа рыдызбало рырҵаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Иахьатәи ҳхәыҷқәа ашкол ахь иааз ирзеиӷьаҳшьоит аҵарамш, агәыбзиара, агәамч, аҭынчра ҟалар, аҵара бзиан ирҵааит, ҳарҵаҩцәа даара ибзиоуп зегьы, ҳхәыҷқәа зегьы абра ашкол иалгахьеит, арҵаҩцәагьы даара рџьабаа ӷәӷәоуп, аха ҳхәыҷқәагьы ирныԥшуеит. Аҵара бзиан ирҵоит, иргәаԥханы ашкол ахь иаауеит. Ашкол бзиа ҳаздыргылеит акәасқьа ақыҭаны, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ҳарҵаҩцәа зегьы. Игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Акәасқьатәи абжьаратә школ аҿы игеит раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Ари иаанагоит, иалагеит аҵара шықәс ҿыц. Зынӡа акәасқьатәи ашкол аҿы иҭоуп 145-ҩык аҵаҩцәа. Актәи акласс ахь иааит 12-ҩык аҵаҩцәа. Дасу рыклассқәа рахь иҩналеит аҵаҩцәа. Актәи акласс арҵаҩы Ҭина Қаԥҳа лҵаҩцәеи лареи еибадырит. Рҭаацәа андәылҵ ашьҭахь макьана ашколтә ԥсҭазаара иашьцылам, зҭаацәа ирыдҳәалоу аҵаҩцәа рлаӷырӡқәа аахаддылеит. Аха уи зегьы ԥсҭазаароуп. Ари раԥхьатәи шьаҿоуп, абри инаркны иалагоит ахәыҷқәа ирԥыло ауадаҩрақәа ириааины ԥхьаҟа рцара. Мҩамш шәықәлааит. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьатәи амш азы Гәдоуҭа араион ашколқәа рахь раԥхьаӡа акәны ршьаҿа еихыргеит 410-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ рахьтә 45-ҩык ахәыҷқәа аҵара рҵалоит Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ аҟны. Урҭ ҩ-класскны ишоуп. Урок анапхгаҩыс дамоуп араион анҭыҵгьы еицырдыруа ааӡаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Цира Гәымԥҳа. Сара 43 шықәса ҵуеит ашкол аҿы аус зуеижьҭеи. Ари 11-тәи аушьҭымҭа сыдызкыло. Сара ашкол ахь санаауа сгәырӷьароуп, ныҳәк еиԥш исыԥхьаӡоит. Сыԥсҭазаара дара рылоуп ишышьақәгылоу. Ашкол хәыҷқәа рыклассқәа рахь иҩналаанӡа имҩаԥгаз агәырӷьаратә ныҳәа аҟны иқәгылоз иазгәарҭон ари ашкол аҵара-ааӡаратә усхк аҟны иамоу ақәҿиарақәа. Убас сынтәа араҟа ашкол иалгаз зегьы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалеит. Ашкол аҿы зшьапы еихызгаз ахәыҷқәа, уажәада ашкол аҿы имааиц, гәык-ԥсыкала ирзеиӷьаҳшьап ақәҿиара дуқәа. Сара иахьа иҿыцу ишәасҳәар исҭаху убри ауп, ахәыҷқәа ҵыԥх иалҳаргаз ҳәа ҳҳәоит, аха сынтәа ашықәс иалгаз ахәыҷқәа рызегьы иреиҳау аҵарақәа ирҭалеит. Даара рхы бзиангьы иаадырԥшит. Аԥсны аԥышәара аамҭа ианҭагылаз ирацәаҩуп абри ашкол аушьҭымҭацәа рахьтә фырхаҵарала иҭахаз. Урҭ рыхьӡала ашкол аҿы еиҿкаау аҭыԥ ҷыда аҟны ашәҭқәа шьҭаҵан. Ашкол аҭалара еизаз ирыдылныҳәалеит Аԥсны афырхаҵа Рафаель Цыргәыш иан, сынтәа 11-тәны актәи акласс ааздызкыло Цира Сергеи-иԥҳа Гәынба. Ари гәырӷьароуп, ари ныҳәа дуӡӡоуп шәара шәзын. Избанзар, раԥхьаӡа акәны еихыжәгоит шәшьаҿа адыррақәа рдунеи ахь. Ишәзеиӷьасшьоит агәыцқьара, адырра ҵаулақәа, шәҵеицәа бзианы, шәҵеицәа ииашаны, шәҭаацәеи шәыԥсадгьыли рзы шәҟалааит. Анаҩс ашкол хәыҷқәа еизаз идырбон рҟазара, аганахь иаанымхеит сынтәа ашкол ахь раԥхьаӡа зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәагьы. Ныҳәоуп, гәырӷьа мшуп ари, мышьҭа ибзиала мшуп ари, иаҳҭо иашам иоуп ари, илашарам иоуп ари. Ашьыжь ӡаӡала искәабаз, аныҟә абыхә аҟны изгаз, аԥсабара зегь убас, иацу ацаҳха маӡас. Иахьа ашьыжьҳҭыхратә гәыԥ ыҟан Дәрыԥшь ақыҭангьы. Араҟа сынтәа ашкол иҭалоит ааҩык актәи аклассаа. Асовет аамҭа иаҿырԥшны иҟалап уи усҟак ирацәамзаргьы, аха араҟа иқәгылоз агәыӷра рымоуп ԥхьаҟа ҳқыҭақәа рҟынгьы аҵара зҵо аҿар еиҳахап ҳәа. Ҽаанбзиала зегьы. Ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп ақәҿиарақәа, аихьӡара бзиақәа. Иҟалааит убас, уажә иахьа данцәажәозгьы иҳәеит, абри ахьӡ бзиа, ахьӡ нага змаз Дәрыԥшь ақыҭа ашҭа ианазгәашәҭо аныҳәақәа, абарҭ ахәыҷқәа рыла ашҭа ҭәны. Ахәыҷқәа ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп, ишәцәмыӡын аҵарахьы ишәымоу агәаҳәа. Шәырҵаҩцәа ишәырҭо адыррақәа агашьа шәақәшәааит. Ҳарҵаҩцәа зегь реиԥш сара агәра ганы сыҟоуп иахьа, иахьатәи иааиз ахәыҷқәа раԥхьаӡа акәны зшьаҿа еихазгаз, 11 шықәса рышьҭахь иануҳажьуа, иаԥсоу ҵеицәаны, рыԥсадгьыли рыуаажәлари рзыҳәаны ихьӡырҳәаганы изгылоу. Ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш, Дыршәтәи ашкол аҟынгьы игеит адыррақәа рдунеи ашҟа анеира иасимволу раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кьаршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ адырра амш аҽны ари ашкол ахь актәи акласс ахь ршьаҿа еихыргеит 16-ҩык ахәыҷқәа. Аныҳәа ацәаҳәа хацыркын ишаԥу еиԥш асааҭ 9 рзы. Аҵара шықәс ҿыц алагара рыдырныҳәаларц Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ ахь инеит араион анапхгара, аҵараҟәша ахаҭарнакцәа. Иара убас аныҳәа ихы алаирхәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнагиа. Уи ахәыҷқәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара, аҵараҟны аихьӡарақәа. Арҵаҩцәа ракәзар, рус аҟны ачҳареи ақәҿиарақәеи. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа шьҭахьҟа ишьҭоуп. Иааит аҵара аамҭа. Ашкол ԥсҭазаарахь зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа рхы-рҿы ианубаалон агәырӷьара. Урҭ раԥхьа ишьҭоуп адырра ҿыцқәа, аҩызцәа рырҳара, раԥхьатәи арҵаҩы лаб адырра. Иааит ашкол ахь аҵара, ҽаанбзиала аҵара, ҽаанбзиала аҵара, хыла-хшәыла ԥхьацара. Иахьа нахыс арҵаҩцәа сымоуп, сара ашкол аҿы саԥшәымоуп, ушьҭа са сҵаҩуп. Аныҳәатә усмҩаԥгатә актәи ахәҭа анаҩс ахәыҷқәа раԥхьатәи рырҵаҩи дареи руадақәа рахь инеит. Арҵаҩцәа ракәзар, адырра амш иазкыз акласстә сааҭ мҩаԥыргеит. Алықьса Аршба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 80-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Сынтәа актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз быжьҩык роуп. Шәара иахьа раԥхьаӡа акәны шәымҩахыҵит адырра дуқәа рдунеи ахь. Ари адырра дуқәа ахьшәоуа абра ашкол аҿы ауп шәара. Ишәыдысныҳәалоит ари амш. Араион аҵараҟәша аиҳабы лажәақәа рыла, ашколқәа зегьы ацхыраара рыҭан, еиқәыршәан ашәҟәқәа зегь рыла. Ажәакала, аҵара шықәс ҿыц иазыхиоуп. Тҟәарчал араион аҿы иҟоуп абжьаратә школқәа зынӡа 17. Ашкол ахь зынӡа ицеит 162-ҩык аҵаҩцәа. Иахьа аҵарамҩа ианылаз зегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп аҵара шықәс ҿыц излагаз. Ашықәс шықәсы маншәаланы, изҳаизыӷьара итәны, ҳзыргәырӷьо, ҳгәы ҭызго амшқәа рацәахо, ҽаанбзиала инеиааит. Тҟәарчал араион анапхгара, аҵараҟәша ахаҭарнакцәа, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи школцыԥхьаӡа ирҭааит, аҵара шықәс ҿыц рыдырныҳәаларц азы. Уи анаҩс дара мҩахыҵит ақалақь аҟны иҟоу ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ахь. Сынтәа аиҵбыратәи агәыԥ иаднакылеит 40-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Аҵара ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа ракәзар, изызҳауа абиԥара ирзеиӷьаршьеит аҭынчра, ажәҩан цқьа, аԥсҭазаара бзиа. Асмаҭ Чакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицунда ақалақь аҿы аԥсуа школ раԥхьаӡа акәны агәашәқәа аанартит 1987 шықәса рзы. Сынтәа Уасил Лакоба ихьӡ зху аԥсуа школ иахыҵит 30 шықәса. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ари ашкол иаунашьҭхьеит хыԥхьаӡара рацәала аҵараҿы ақәҿиара бзиаӡақәа аазырԥшыз ахәыҷқәа. Пицундатәи аԥсуа школ Аԥсны иреиӷьу ашколқәа ируакуп уҳәар алшоит, избан акәзар араҟа аҵара-ааӡаратә процесс инаваргыланы аԥсуа бызшәеи аԥсуареи ирыхӡыӡааны рнапы иқәыргыланы иааргоит. Иахьагьы 30 шықәса раԥхьа еиԥш Пицундатәи аԥсуа школ ахь раԥхьатәи ршьаҿа еихыргеит 17-ҩык аҵаҩцәа. Хымԥада, арҭ ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ашкол иадырҳәалоит ԥхьаҟатәи рԥеиԥш лаша азы ргәыӷрақәа. Есышықәса еиԥш иахьагьы ахәыҷқәа иқәгылеит итрадициахаз ацәаҳәа, иарҳәан Аԥсны агимн, ишьҭыхын аҳәынҭқарратә бираҟ. Пицундатәи аԥсуа школ анапхгаҩы Донна Малиаԥҳа лықәгылараҿы иазгәалҭеит, 30 шықәса раԥхьа аԥсуа школ аартра даара ишыуадаҩыз, убри азыҳәан ари акыр зҵазкуаз хҭыс дуны ишыҟалаз. Згәы цаҳәцаҳәоз, згәы былуаз Аԥсны азаҳа апатриотцәа дуқәа ирыбзоураны усҟантәи аамҭаз даара ицәгьаз аус ҟарҵеит. Ишырҳәо еиԥш, рнапқәа ырҵәины, Қарҭаа, усҟан Қарҭ акәын азин ахьугоз ашкол аргылара, азин ганы идыргылеит аԥсуаа ахәыҷқәа рзы ашкол. Усҟан иҟаз, уи дыргылаанӡа иҟаз аурыс школи ақырҭуа школқәеи ракәын. Уи аахыс Пицундатәи ашкол аҟны акапиталтә ремонт зныкгьы имҩаԥгамызт, аха ашкол анапхгара ирылшо зегь ҟарҵоит араҟа иаԥҵазарц ахәыҷқәа аганрацәалатәи рыҿиаразы алшарақәа зегьы. Есқьынгьы шәҟәылеи иаҭаху мыругылеи еибыҭоуп. Сынтәа еиҭаартын еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны иаркыз ашколқәранӡатәи азыҟаҵаратә гәыԥ. Пицундатәи аԥсуа школ иалгахьоу аҿар қәҿиарала ирҭалоит Аԥсни аҳәаанырцәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа. Аҵарашықәс ҿыц алагара ахәыҷқәа ирыдиныҳәалеит Пицунда ақалақь ахада Витали Хәытаба. Сара иахьа раԥхьаӡа иргыланы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьа ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа агәараҭа иҭалаз зегьы. Ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, урҭ раԥхьаҟа ишьҭоуп рырҵацәеи дареи реиԥылара, иахьа ирыбжьалаз агәыблыра, абзиабара уи раԥхьаҟа рыԥсҭазаараҿы ишрыхәо агәра згоит. Анаҩс ажәа рыҭан ари амш аҽны зегь реиҳа зыгәқәа хыҭ-хыҭуаз, аҵарамҩахь раԥхьатәи зшьаҿақәа еихызгаз актәи акласс аҵаҩцәа. Аҵара иҳаԥхьоит, шәааи шәыццакы, иааит ҳара ҳныҳәа сентиабр 1. Иааит ҳара ҳныҳәагьы сентиабр 1, мшыбзиа ашкол, мшыбзиа ҳаҵаҩы, абар игәыӡырҳагаха игоит ачыбжьы, игоит ачыбжьы ашкол ахь зегьы. Уаргәырӷьаратә иҟоуп ари ашкол аҟны арҵаҩратә еилазаара иахьацло, еиҳа-еиҳа аспециалистцәа ҿарацәа арахь иахьымҩахыҵуа. 37-ҩык арҵаҩцәа рахьынтә 12-ҩык специалистцәа қәыԥшцәоуп, урҭ дреиуоуп Хьыбла Аҩардан. Лара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апедагогикатә факультет аҟны лҵара хыркәшаны далагеит аусура Пицундатәи аԥсуа школ аҟны. Хьыбла илҳәоит, арҵаҩра аус аҟны раԥхьатәи лшьаҿақәа актәи акласс аҟны даара аҭакԥхықәра шрыцу, аха арҵаҩ қәыԥш дгәыӷуеит лус лықәҿиап ҳәа. Апрактика сахьысын 10-тәи аԥсуа школ, Ачхарауаа рышкол. Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәагьы саргьы, нас, ҳаԥхьаҟа ҳаишьцылап, аҵара дҳарҵап, даргьы рхы бзианы иаадырԥшып ҳәа. Аҭаацәагьы иахьа ргәалаҟазаара даараӡа ибзиан, урҭ аҵара шықәс алагара ныҳәак еиԥш иазнеиуеит, уи зегь рыла ишазыхиоу атәгьы рҳәеит. Иахьа гәырӷьамшуп ҳара ҳзыҳәан, ҳара иахьа иҟаҳҵеит аԥхьаӡатәи ашьаҿақәа ашкол ахь. Сынтәа сыҷкәын дцеит актәи акласс ахь. Даараӡа гәаҳәара дула иҟаҳҵоит, аҵара бзианы ирҵап ҳәа. Ҳара иалаҳхит аԥсуа школ, избанзар, ҳаԥсуоуп, Аԥсны ҳанхоит. Агәҭыха, ақәҿиара дуқәа ирзеиӷьаҳшьоит иахьа имҩахыҵыз ашкол ашҟа. Хымԥада, сгәыӷуеит, ҳаԥсадгьыл, ҳадгьыл азыҳәан ақәҿиара дуқәа нарыгӡап ҳхәыҷқәа. Абасала, иахьа Пицундатәи аԥсуа школ ахь 17-ҩык ахәыҷқәа аџьџьаҳәа актәи акласс ауадахь иныҩналеит. Раԥхьаҟа урҭ ирзыԥшуп аҵареи еиуеиԥшым аинтерес зцу ахҭысқәа рыла иҭәу 11 шықәса, ахәыҷра ашықәсқәа. Наала Каҩԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адыррақәа рымш атема ҳҭыжьымҭаҿы ҳаиҭазыхынҳәуеит. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба азинхьчаратәи аӡбаратәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит иахьа. Ирзааҭгылан аҵыхәтәантәи аамҭазы аусӡбаҩцәа ирыдыркыло аӡбамҭақәа азакәан иахьынӡақәшәо. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аҳәынҭқарра Ахада иаахтны иҳәеит аусӡбарҭақәа ирыдыркыло аӡбамҭақәак ауаажәлар рыҩнуҵҟа еиԥш анапхгарагьы агәынамӡара шрызцәырнаго, дара аиаша ашьақәыргылара иахьацәыхароу аҟнытә. То положение дел, которое складывается в органах судебной власти, честно говоря, вызывает определённое возмущение. Атәыла ахада иазгәеиҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра ахьӡала ирыдыркыло аӡбамҭа хьаҳәа-ԥаҳәа амамкәа иҟазарц шахәҭоу. Иҳәеит хаҭала абас еиԥш иҟоу ақәҵара абри аус азы ишәыдшәкыл ҳәа аусӡбаҩцәа русура иҽшалаимгало. Я слышу разного рода разговоры, что Хаджимба пытается включаться в те или иные решения органов судебной власти. Один из вас, хоть кто-нибудь, встаньте и скажите, кому я звонил и кого я просил. Атәыла ахадеи ауаажәлари агәынамӡара рызҭо рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рхыбрақәа қьырала абизнесуаа рыҭаразы аӡбамҭақәа ахьрыдыркыло. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аусӡбаҩцәа рзанааҭдырратә коллегиа аҭакԥхықәра шаду аусӡбаҩцәа русура ԥсыҽазы. Избанзар, уи иалоу роуп арекомендациақәа ҟазҵо. Атәыла ахада Жәлар реизареи аиустициа министрреи аусӡбаҩцәа рзанааҭдырратә коллегиа ираԥшьигеит ииашам аӡбамҭа здызкыло аусӡбаҩцәа рҭакԥхықәра азҵааразы азакәан апроект иазхәыцырц. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 4 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аминистрцәа реилазаара аусбарҭа анапхгаҩыс дҟаҵоуп Давид Руслан-иԥа Сангәлиа. Цәыббрамза 9 асааҭ 13 рзы Москва алитература аусзуҩцәа рыҩнаҿы имҩаԥгахоит Фазиль Искандер ихьӡ зху Жәларбжьаратәи апремиа анашьара иазку агәырӷьаратә церемониа. 2016 шықәса ананҳәамзазы аурыстә ПЕН-центр иаԥнаҵеит 20-тәи 21-тәи ашәышықәсқәа рзы апроза азҟаза ду, Аԥсни Урыстәылеи реиԥш адунеи зегьы акультураҟны алагала ду ҟазҵаз Фазиль Искандер ихьӡ зху Жәларбжьаратәи апремиа. Апремиа хықәкыс иамоуп иеицырдыруа аурыс-аԥсуа шәҟәыҩҩы, аурыс ПЕН-центр ахада ихаҭыԥуаҩ игәаларшәара анаунагӡатәра. Иахьа Аҟәа аԥшаҳәаҟны агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» амобилтә еимадара «А-Мобаили» «Магнит милосердия» захьӡу акциа еицымҩаԥыргеит. Сынтәа ари акциа мҩаԥган адыррақәа рымш иақәыршәаны. Уаҟа идырҳаз аԥара зегь агәыҳалалратә фонд «Ашана» иахыԥхьаӡалахоит Аслана Џьынџьал-ԥҳа лыхәшәтәразы. Ари агәыҳалалратә акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ауааԥсыра ирыман алшара аԥсуаа рмилаҭтә бзазашьа зныԥшуа шә-мааҭк иаԥсоу мхылдыз аахәара, уи алагьы згәабзиара уашәшәыроу Аслана Џьынџьал-ԥҳа лаԥхьа ишьҭоу ахәышәтәрақәа рҟны ацхыраара лыҭара. Ахәыҷқәа згәабзиара уашәшәыроу ҳрыцхраарц азыҳәан излаҳалшо иааҳхәоит абарҭ амагнитикқәа. Ашкол хәыҷқәа раԥхьатәи рҵарамш аҽны еиҿкааз акциа рхы аладырхәырц аныҳәаҩ цәаҳәақәа рышьҭахь арахь иааит хыԥхьаӡара рацәала аҵаҩцәа. Убас 10-тәи ашкол аԥшьбатәи А акласс аҿы аҵара зҵо рҽеидкылан ирылшаз аԥаратә лагала ҟарҵарц имҩахыҵит. Иаҳҭахуп ахәыҷқәа ҳрыцхраарц, убри азыҳәан ҳара акласс ҳаицны ҳааит зегьы, сҩызцәеи сареи, амагнитикқәа ааҳхәеит. Агәыҳалалратә ҵакы змоу ари акциаҿы ицәыргаз аԥсуаа рмилаҭтә бзазашьа зныԥшуа мхылдызқәа рколлекциа аԥиҵеит асахьаҭыхҩы, аиллиустратор Асҭамыр Кәыҵниа. Сара афонд «Ашана» аҟынтәи исзасын, исырҭеит, нас исазҵааит, уҽалоурхәыр уҭахума, усахьақәа ҳгәаԥхоит, усахьақәа ирылхны амагнитқәа рылаҳхыр, убри шԥоубо ҳәа исазҵааит. Сара гәыкала исыдыскылеит уи, дара исыдыргалаз аус, избанзар, сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа рыцхыраара уи ус дууп. 2013 шықәса раахыс амобилтә еимадара «А-Мобаили» агәыҳалалратә фонд «Ашана» еицымҩаԥырго акциақәа рҿы еизгаз аԥарақәа ирыбзоураны иҳаҩсыз ашықәсқәа рзы згәабзиара уашәшәыроу 10-ҩык ахәыҷқәа рыхәышәтәраҟны ацхыраара рыҭан. Ари акциа уажәшьҭа акыр шықәса ҵуеит имҩаԥаҳгоижьҭеи, иара акциа анхацыркыз ахы инаркны адгылара аҳҭеит. Сынтәа абас иалҵит акциа, ашкол хәыҷқәа раԥхьаӡа акәны ашкол ахь ианымҩахыҵуа иақәшәеит. Аҵакы дуӡӡа амоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, избанзар, иара «Ашанеи» ҳареи ҳусеицура ҳазааҭгылозар, уи акыр иҭбаауп. Ажәлар зегьы рхы аладырхәыртә алшара рымоуп. Иахьа ныҳәак еиԥш имҩаԥысуеит. Агәра ҳгоит иахьа имҩаԥысуа акциа алҵшәақәа даара ишыбзиахо. Иахьа имҩаԥысуаз акциаҿы еизгахо аԥара зегь фышықәса зхыҵуа, зыбаҩқәа уашәшәыроу Аслана Џьынџьал-ԥҳа лыхәышәтәразы афонд «Ашана» ихыԥхьаӡалахоит. Иахьа абри амагнит иахылҵуа аԥара зегьы ишьҭхоит акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраара занаҭо ахәыҷы Аслана Џьынџьал-ԥҳа лыхәышәтәразы. Уи илҭахуп ахәышәтәра Хорватиа аҳҭнықалақь Загреб. Ахә даара ирацәоуп убри аҟынтә, иахьа ҳгәы иаанагоит ажәлар рхы аладырхәуеит ҳәа. Ари агәыҳалалратә акциа анхацыркыз инаркны ишаԥу еиԥш сынтәагьы уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа рзы еиҿкаан алахҿыхра зцыз аныҳәа. Уи ззеиҿкааз ахәыҷқәа ааԥсарак ҟамҵакәа, хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым ахәмаррақәа рыҽрыладырхәан. Ирзаԥҵаз аныҳәатә ҭагылазаашьа гәахәарыла ирыдыркылеит. Иара убас ахәыҷқәа ирыдгалан ахаамыхаақәа. Арлахҿыхра зцыз акциа ахыркәшамҭаз имҩаԥган агәыҳалалратә концерт. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәылбзиақәа, иҳаҩсыз амчыбжь азы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәаламызт. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ҳазҭалаз амчыбжь азы амшқәа ҭышәынтәалахоит. Аԥшаласра 5-8 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҟаша инаркны аԥшьашанӡа амш цәгьахоит, анырра анаҭалоит ихьшәашәоу аҩадамра аҭашәарантәи иааиуа аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Уаҵәы аҳауа-ԥхара уахынла 23, ҽынла 28 градус ыҟоуп. Аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аҳаирқәыӷәӷәара лаҟәуп, маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аибӷа уахынла 14, ҽынла 23 градус, Ԥсҳәы уахынла 14, ҽынла 21 градус рҟынӡа, Лаҭа уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа: Гал уахынла 21, ҽынла 27 градус, Тҟәарчал уахынла 18, ҽынла 25 градус, Очамчыра уахынла 21, ҽынла 27 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәылрыԥшь уахынла 21, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 21, ҽынла 28 градус рҟынӡа, маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, Пицунда уахынла 21, ҽынла 27 градус, Гәдоуҭа уахынла 22, ҽынла 28 градус, Афон Ҿыц уахынла 23, ҽынла 27 градус рҟынӡа. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа-ԥхара уахынла 23, ҽынла 28 градус, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, сентиабр мзазы ақәа леиуазар, уи иаанагоит октиабр мза аԥша аслоит. Уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп. Абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.